angisazi. Kwenzeka ntoni kwindawo ngolo suku? Right, besendilo ke mphulaphuli ndathi namhlanje sithetha no Bishop Lionel siyabonga Sibeko osuka ke pha kwi-Anglican Church of Southern Africa, the Diocese ke of uKhahlambo. Ndiyaqonda wena mfundisi namhlanje kuninzi osiphethele kona, kodwa ke masikunike lithuba uzibulisele kumphulaphuli wesikhululo iVukani Community Radio, ingakumbi ke lowo wenkqubo uNcuthule Breakfast Show. Mandithabathe lithuba ndibulise kuwe msasazi, ndibulise nakubaphulaphuli beVukani FM, ndinibulisa nonke ke ngalentsasa egameni lenkosi uYesu. Amen. Enkosi kakhulu Bishop. Ndiyaqonda ke namhlanje into yokokuba nine-sitting ke of i-5th session ke ye-council ye-Anglican Church of Southern Africa. Ingaba lo mhlangano umalunga nantoni xa unocacisela umphulaphuli pha endlini? Enkosi msasazi, enkosi baphulaphuli, namhlanje ukususela ngomhla wokuqala kule nyanga sikuyo, sikwi-sitting yesihlanu kwi-synod yesihlanu ye-Diocese yoKhahlamba. I-synod ke ngokwemkqubo yethu yamatshetshi ukuthi emveni kweminyaka emithathu kuye kubuye ibandla lihlangane kwi-synod. Injongo ke kukuza kujonga ukuthi umgama esesiwuhambile nokuza kuthatha i-mandate, kuba kaloku sithi inkonzo yethu ikhokhelwa ngobishop kodwa ilawulwa yi-synod. So kwi-synod ke sizothatha i-mandate entsha, sizophicotha ukuthi asiphumelelanga phi, siphumelele phi, singenza njani indlela ebheka phambili ukwenzela into yoba ubizo lwethu njengenkonzo sikwazi ukuliphila, sikwazi ukulenza. Ndikuvile Bishop, xa ubunossithi vanca nje kwimiba etshisa ibunzi nezabe niyichophele inoba yeyiphi? Inkonzo iphila kwixesha elitshintshileyo elingafaniyo nakuqala. Loo nto ke yasinikela kwinto yoba umongo esiwulandelayo kule synod othi repositioning the diocese for mission and ministry. Sijonga ke imicelimingeni inkonzo ejongene nayo ukuthi ngeli xesha sishumayela kulo, ngeli xesha sikhonza ngalo, sinomcelimngeni wabantu abatsha abangenamisebenzi, abantu abatsha abaneteknoloji banika i-information eninzi kodwa engabancediyo, as much bene-information eninzi kodwa they feel a sense of being lost ngendlela ethi bayalahleka and bazive bebodwa kodwa kukho zonke ezo zinto. So mhlawumbi ke siqwalasela ke lo mcimbi wolutsha, siqwalasela ke nokuthi ibandla lingayiphuthuma njani into uThixo wayelidalele yona, kuba yile nto silandela i-vision ye-diocese esithi we must be Christ-centered and mission-minded. Sibuza ke lo mbuzo ke kakhulu lo of being mission-minded. Uba uyakhumbula okanye mhlawumbi xa sithethayo nje esiXhoseni sithi xa siya kwindawo eyinekwezaa cawe zakudala sithi siye emission. Kanti umbuzo ngulo uthi yintoni imission? Xa unojonga ezaa ndawo kwakusithiwa ziimishini kudala, into eyayisenzeka phaa abantu babefundiswa ukholo, kodwa ngaphezu koba babefundiswa ukholo kwakukho isikolo, kwakukho ikliniki, kwakukho ukuqeqeshwa kumsebenzi wezandla. So imission yayindawo yokuphuculwa nokwabantu benikwa indlela zokuphila. So sithi ke ngoku njengoba silibandla sihlangene sithi repositioning the diocese for mission and ministry,
kukuthi silenza njani ibandla libuyele kulonto yokuthi sibe ngabantu abathabatha inxaxheba kuphuhliso lesizwe sethu, ukwenzela into yoba isingabi yinkonzo shumayela nje kodwa sibe yinkonzo shumayela ngezenzo, sibe yinkonzo enika abantu amathuba amatsha ebomini ukwenzela uba bakwazi ukuqala kwakhona bangene kwizinto zophuhliso. Singaniki nje ithemba ngoshumayela ilizwi, kodwa sinike ithemba ngokuthi nantsi into onokuzama ukuyenza ebomini. Alright, enkosi kakhulu Bishop. Bendifuna ukuqonda ke into yokuba njengoba ndimamele mna endlini phaa ndingumphulaphuli wenye i-denomination, ingaba ndamkelekile na ukuba ndithathe inxaxheba okanye ndibe yinxalenye yalo mhlangano uzawube ukhona namhlanje, kwaye ngawaphi amanye amacandelo okanye ke abanye abantu abavumelekileyo into yokuba bangayinxalenye nenxaxheba yalo mhlangano nizabe ninawo namhlanje? Lo umhlangano lo wanamhlanje mhlambe bendizawuthi isengowemilowo isengowabantu bekhaya. It's a closed session. Kodwa imiphumela yalo mhlangano izawukwenza into yoba icawe kuba sibuza lo mbuzo ukuthi ingaba icawe esecala kwezi ndawo sikuzo eli-different abantu, ubomi babantu ibachaphazela njani. So ke le nto ithetha ukuthi ngoku xa siphuma apha kumele ube abathunywa bale synod kunye nabefundisi bayoqala amaphulo oku-engage abantu ukwenzela into yoba kwinto encinci esinayo sibone ukuthi i-community esiphila kuyo ibhenefitha njani, siba yinxalenye njani yophuhliso lesizwe. Kuphuhliso lesizwe ke ayinanto yokwenza uba ukhonza phi, kodwa inento yokwenza into yoba inkonzo kuloo ndawo ikuyo kumele ibe nefuthe kubantu, noba ukhonza phi, noba ukhonza kweyiphi inkonzo, kodwa ukwazi ukuba ukuzuza kubukho baloo nkonzo kuloo ndawo ukuyo. Alright, sibulele kakhulu ke Bishop. Phambi kokuba sibe kanti ke siyakuphungula, ungake nje ukhumbuze umphulaphuli malunga ke nexesha nevenue ozabe ungalo lo mhlangano wanamhlanje? Njengoba besenditshilo siqale kwangolesithathu ukuba lapha, namhlanje siyaqukumbela. Sifike ngo-6 ekuseni apha, ngoku siphuma enkonzweni yakusasa ngo-9 izabe iqala ke ingxoxo esinethemba ke ukuthi ke kuba ke sisuka kwindawo ngendawo kuyawuthi kuba semini emaqanda sibe siqukumbela namhlanje, kuba namhlanje siyaqukumbela le synod ukwenzela uba sikhululane, abantu ababheka kooma-Stakespruit bakwazi ukuhamba kusengethuba. Sisekomani apho sikhona St. Michael's Anglican Church apha eKomani eCathedral. Alright, andinokuphungula wena Bishop usele ukhona nje ukuthi vanca amazwi okuqukumbela kumphulaphuli omameleyo pha endlini. Umsasazi nabaphulaphuli, ndicinga ukuthi eli xesha siphila kulo lixesha elifuna ukuba sibe nokukhalipha, lixesha elifuna ukuthi inkonzo kunye ne-society zisebenze kunye, kuba inkonzo ayiphili kwindawo yayo yodwa kodwa iphila phakathi kwabantu, yaye inkonzo ngokokuthunywa kwayo ithunyelwe ukuze ibe yindawo yokunika ithemba nendawo yokuphilisa kwihlabathi elaphukileyo elinemiceli-mingeni emininzi. Imiceli-mingeni ke msasazi ayizungabikho, kuba mhlawumbi imiceli-mingeni yile isenza ukwenzela into yoba sikwazi
ukubona ngenye indlela ukwenzela uba iyasifundisa ngenye indlela because kaloku xa sinee-challenges ebomini ukuze sikwazi ukufunda indlela engcono yokuphila. Avakele amazwi akho Bishop, masibulele kakhulu ke ngexesha lakho. Sininqwenelela konke ke okuhle kumhlangano wenu ke wokugqibela wale mini yanamhlanje. Anga ke uThixo anganibusisa iziphumo zomhlangano wenu wanamhlanje, ube nogcobo ukwazi ke ukuncedisa ke napha ekuhlaleni. Njengoba usowutshilo ukuba nijonge into yokuba libe kanti ke ibandla liyakwazi ukusebenzisana nesociety. Enkosi kakhulu ngexesha lakho Bishop. Enkosi kakhulu ke Busasa, siyabulela. Alright, ube nosuku olumyoli. Mphulaphuli ukuba